بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀялъул дарсаздасан Китабу СамагӀ, ай макъаназухъ гӀенеккиялъул бицулеб бакӀалде щун. Ва нилъеца цебехун бицун аралдасан ккола ал-Имаму Гъазалияс, ай гьелъие кьулеб бугеб баян. Ва дарс щун тун букӀараб ккола жинца рехсулеб бугеб цебехун аралъул общий сущность жинца бицулеб бакӀалде щун. Ще, цебехун араб букӀиналъ, ай батӀа-батӀияб куцалъ жиб данде бакӀарараб, чанго чи жив вукӀине рес бейялъ жинца бицаралда нахъ гӀунтӀичӀевлъун, ал-Имаму Гъазалияс ва гӀалал жумлати общий куцалда абун, выяснение кьулеб буго къукъ гьабун бичӀчӀуледухъан, ай кин гьеб бичӀчӀилеб гурищха? Фассамагӏу, макъаназухъ гӀенекки, мугьаййижун лима фил къалб, рекӀелъ бугеб жо гьелъ багъаризабуйла. Щиб чиясул рекӀелъ батаниги, рекӀелъ бугеб жо чиясда лъала, бералги къанщун рабит абулеб жо абулеб маха, что там есть, гурищха? Гьел чи лъугьине бегьуларо, жив цинги ха кӀудияв вали-шайихин жинда ккун, цинги жал жинца гьаризе, гъоб балагьизе бегьула, лима фил къалб абухъе щиб рекӀелъ бугеб бералги къанщун, цинги цо 15 минуталъ бищун дагьаб. Фаин кана фи къалби гӀишкъун мубахӀун, гъосул рекӀелъ мубахӀаб гӀишкъ бугунанила, ай хӀалалаб гӀишкъ бугунани гъосул рекӀелъ, фатагьйижугьу мубахӀун, ай гьелъ гьеб багъаризаби мубахӀаб буго, мубахӀаб гӀишкъ бугунани. Ва ин кана хӀараман, хӀарамаб гӀишкъ бугуни рекӀелъ, фатагьйижугьу гъайру жаизин фигьи, гьеб багъар бачаризаби бегьуларила, ще, гьеб бугила ай квешлъи жинца багъа бачаризабилъун квешлъи. Гьаза фи самагӀи агьлил гъафла. Гьаб бугила гъафуллъиялъул агьлуялъул самагӀлъун жиб бугеб, агьлул гъафлат, гъафулал чи. ХӀакъикъаталда жакъа агьлул гъафлат гурони чи щал рукӀинел. Бихьулебги квешаб, рагӀулебги квешаб, кинабго квешаб, гӀадамазул нерваби хвараб заманалъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьаб заман букӀи гъафлаталъ кверщел тӀад бусараб заман. Гьеб чиясда лъала какилъ жив эхетидал. Доб цо къиса буго Имраул Къайсил ккараб. Нилъеца нужее цебехун бицун умматизеги бегьула, Имраул Къайсида лайлал гьве бихьидал, инев цо бакӀаласа гьебеде доб нахъ буссизабизе векеранила дов лайлал гьве билизе гурин абун. Дов анилацин как бадул гӀадамазда аскусан. Цинги доб гьве нахъ буссизеги гьабун вачӀулаго, доз абулеб буго Имраул Къайсидехун: «Къайсила, дуца как щейила жалгун цадахъ бачӀебин», – абун. Гъос абула: «Жинда нуж рихьичӀила, гъоб Лайлал гьведехун бугеб рукьуца, гьведе бугеб рукьиги Лайла сабаблъун бугеб. Нужее жиндие Лайлал гьве гӀадин Аллагь вукьулев вукӀарав анани, нужеда живги вухьизе вукӀичӀила, нуца нужер как цӀидасан байила, ярхӀамукумуллагь, нужеда Аллагь гурхӀаяла», – абун. Гурищха? Гьеб ккула рукьиха, шагьванияб рукьуца кин гъов чи вачун вугев, гьелъ жакъа къуялъ гъафлат бугищ гьечӀищ нилъеда лъала, Аллагьу акбар абун какилъе жанире лъугьараб заманаялъ. Цинги «Ваджагьту важгьия лиллязи» абидал рекӀелъе бачӀула тукан кида рагьилеб. «Фатара ссамавати вал ард» абидал бачӀула, щиб бачӀула рекӀелъе? Я, камалеб бичилеб. «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» сеф бачӀула гӀарцул цӀура бикъиладе, бикъилароде мадугьаласулги бикъун бугунани цебеса гуларо. Гуриша? Гьемера жо жакъа гӀадамазда тӀад бугеб. Гьелъие дица нужее цо мисал бачила. Сириялда нижгун цӀалулев вукӀарав гьалмагъ жакъа Махачкалалда вугев дагӀват гьабулев. Гъос абуна жинца хӀажизабазе ричуланила канистерал доб заманиялъ, гьуцӀудубе баччулел заманиялъ, Албури кенталдаса русун цо тукадаса гъуре, цинги-ха хӀайзаби чӀараб бакӀалде русун гъозе ричуланилал. Жинца ахиралда дол ричи тезе кканила какилъ эхетидал канистер гурони цебе бачӀун рахӀат хвезабулеб букӀун. Кида как бухьаниги канистер цебе бачӀуланила, щи машинада русилел, камалде ричилел ва це цугида. БичӀчӀулугури? Гьелъ жакъа къуялъ гъафлат гьечӀин абизе бевла, гъафлат щиб жуйлел лъаларев чияс. Гьеб бу. Амма самагӀу арбабил къулуб, къулубазул бетӀергьабазул самагӀ, макъназухъ гӀенекканан. Арбабил къулуб, аллазина иштагьару бихӀуббиллагьи тагӀала, жал машгьурлъарал Аллагь вукьиялдалъун, ва шавкъи илайгьи, Аллагьасде шавкъалдалъунги, щал гьел рицуйлу арбабул къулуб. Дида ккечӀого букӀизе дун тасаввуфалъул нухалде лъугьана, машалла, дун арбабул къулубаздасан вун. Ман гьум арбабул къулуб? Гурищха? Щал гьел ракӀазул бетӀергьаби. Аллагьасдехун рукьиги бугел, шавкъи бугел. Ва гьум аллазина, гьел руго гьел гӀадамал, ла янзуруна ила шайин, цониги жоялде жал балагьуларел, илла ва яравнагьу фигьи, гъолъул жодода Аллагь вихьун гуруг. Букьараб жоялде балагьидал, гъозда цинги Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи бихьуйла гъолъулъ. Аллагь гъолъулъ вихьи, Аллагь жаниве лъугьинави абураб жо бегьуларо, гьеб гӀакъидаялъ гьукъараб жо буго. Ай, Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи бихьун, инсанасухъ балагьидал Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи, цӀунцӀрадухъ балагьидал Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи, кӀаратӀутӀалъухъ балагьидал Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи. Цинги нуж балай кӀаратӀутӀалъе гӀалимзабаз кьулеб бугеб баяналъухъ, чан бугеб гъолъул ракӀ, чан бугеб гъолъул гӀадал нах, гьеце цугидаб гӀеме-гӀемераб батӀа-батӀиял органал, гурищха, гьитӀинаб жоялда. Гьелъ гъол букьараб жоялъухъ балагьулила Аллагьасул гӀазамат жиндилъ бихьун. Ва ла якърагӀу самгӀагьум, ай гьезул гӀундуздаги жо рагӀуларо, илла самигӀу мингьу ав фигьи, Аллагьасдасан рагӀун гуруго, яги Аллагьасулъ рагӀун гуруго. Ай, букьараб рукьул кечӀ рагӀаниги, гъозда гъоб Аллагьин гурони рагӀуларила. Но гьеб макъам чиясе кӀанцӀун авалалда щулеб жо гьечӀо. Нижее цо ГӀашилтӀаса диналъул вацас бицараб буго. Жив тӀоцеве ХӀусейн МухӀаммад ГӀури абун, камилал гӀадамасан чи, къуддиса сирругьу, осул тарбиялъулъе лъугьиндал, жиндидайила гьедул хӀапиги Аллагьин рагӀуланила. Чвахулеб лъел гьаракь Аллагьин. Кинабго хьвагӀуледа щибги, кинабго Аллагь, Аллагьин абун. Хадув жив совхозалъул магъилъ танила сторожлъун дов заманиялъ. ГӀадамазул хӀайваназдеги ахӀдезе кканила, нахъе гъезе кканила, гӀадамаздеги гаргадизе кканила, доб жиндир лъугӀун анила. БичӀчӀулеб гури? Доб лъугӀун анила жиндир. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гьаб ал-Имаму Гъазалияс бицулеб жоялъе биа, климат къварагӀулелъи. Климатги гьечӀого бугевлъун чи гьавизе лъугьанани, досул доб турула. Мисалалъе босани, хасало парник абизе цояв лъугьулев вуго, клёнкаца бацараб рукъги гьабичӀого, хинлъиги гьабичӀого, климат букӀизе ккеларищ, жаниб жо бизе ккани? Ккеларила? ГьечӀунани щиб лъугьулеб, къасе ругьизегӀан, осугъо батула цӀерги къан долдолун. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. فسماعهم, цинги гьел арбабул къулубазул рагӀи, مولد للحب, рукьги жинца бижизабулеб жо буго. والعشق, гӀишкъуги бижизабулеб жо буго. مهيج للشوق, шавкъ багъа-бачаризабулеб жо буго. ومن زناد القلوب, рекӀел мачӀуялдасан, зажигалкаялъул мачӀу цинги букӀулеб киниги искра кьулеб, مستخرج, жинца вахъулеб буго, ай долъ, لضروب من المكاشفات والملاطفات, Аллагьасул рахъалдасан жиндие ругел магӀнавиял асраразул гӀулумал, гурищха, кашфиял жал, لا يحيط الوصف بها, гьелъие сифат гьабун бажарулареб. Гьеб ккола хасаб даража, гурищ бугеб. يعرفها من ذاقها, гьеб чӀамурасда жиб лъалеб. وينكرها, инкарги гьабулеб, من, гьев чияс, كل حسه عن دركها, гьелда нахъ гӀунтӀиялдасан жиндир хӀис, чувство бечӀарав. Нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо буго. Арбабул къулубазулги бицун дун лъугьине бегьуларо, дун дов вугевин абун жал гьаризе. Мисалалъе босани, цо лебалав палугьанасулги цӀалун, дунго палугьаниланги ккун квариде вахани щиб букӀулеб? ГӀодов уртулаха, гӀодов уртараб мехалъ щиб букӀулеб? Дов цояс абухъе букӀула, я дир диналъул вацин абун, гьадагӀан гӀатӀидаб ракӀ гьечӀогойищ ундувайде вахун вукӀаравилан, гурищха? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. ويسمى في لسان الصوفية, суфиязул мацӀалда гьелда абулила важдан, ай важд, магӀнавияб хӀал абунха, магӀнавияб хӀал абулела. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеясан ккола, Ал-Анварул Къудсия абулеб тӀехьалда тӀарикъаталъул адабазул хӀакъалъулъ жиб хъвараб. Камилал гӀадамал чанги нилъеда рихьулила жал гӀодор чӀун щибго гьабуларел хӀисабалда, амма жанисан магӀнавияб куцалъ дозул батӀинияб рахъ букӀулила Аллагь рехсулеб. БатӀинияб рахъ букӀула хӀузуралда даимго, гьелъ мун дозухъе гьавизе лъугьунгейила авалалда вугев тӀалиб, студент, мурид, долги гӀодор чӀун бакъала, дунги къуйнагӀ бакъала чӀелайилги абун, цинги дозие батӀа-батӀиял гӀулумал рукӀула жанисан загьирлъулел дуе бакъуцаги вухӀун лахӀчӀаялъиха. Гурищха? Ва щибха букӀин? Гьеб кӀочезе рекъоларо ва Къуръаналъул аятги жинца хъвадулеб гьениб, Сурату Намлалъул 88-абилеб аят: «وترى الجبال تحسبها جامدة», дуда гъо мугӀрул рихьулила. Гурищха, дуда гъолги кколила чӀун ругелилан абун. «وهي تمر مر السحاب», гъол гьадин хьвадулел рукӀула мугӀрул. Гурищха, я, дуниял хьвадулел гьадинан. Я, балайда нилъеда гъол чӀун ругелилан кколила, хӀакъикъаталда чӀунги гьечӀого, гьелъ гъол камилал гӀадамалги нилъеда чӀун ругелин ккелъе гӀоло чӀун рукӀуларила, хӀузуралда, адабалда рукӀулин абун. Гьел чи цо чагӀаздехун жив дозул мухъилъеги лъун, жив дов вугин ккезегӀан, цин весабаздалъун цӀазе ккула, ще, мекъса ккун гӀадада хвечӀого вукӀине. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, бицараб кколеб. МухӀаммад Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас. Кутакаласан лъияб къиса бу, жакъа нилъеда лъазе кколеб. Жив цо мажлисалда вукӀайин абуна БутӀияс, рахӀимагьуллагьас. Жив доб мажлисалда вугеб заманиялъ дов Сириялда хӀадур абун гӀадамал кӀанцӀизе жо гьабизе лъугьиндал дов эхетун чӀун вукӀулан. Жинда аскӀов вугесул кисиниса машинаялъул кӀулал гӀодор рутанила, руссун кисини гъолги лъун байбихьанила гъо цӀиясан щиб гьабизе? Гъов гьабиз. ХӀакъикъаталда хӀалалъулъе чи лъугьараб махалъ досда лъазе кколаро кисиниса долларалищ руртарал, кӀулалищ руртарал, щиб буртараб. ГӀурват ибн Зубайрида, радияллагьу гӀангьуясда, лъачӀеб киниги жиндир бух къутӀи гури, гангрен ккараб, гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсулелдасан ккола. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. وما يزيد في حب الله تعالى والشوق إليه. Гьеб жуйила жинца цӀикӀкӀел гьабулеб Аллагьасдехун бугеб рукьулъги ва шавкъи илайгьи, шавкъалъулъги, إن لم يعد من الفرائض, фаризаяб жоялдаса гъоб гьечӀониги, فلا أقل من أن يكون من المباحات, жиб бугила мубахӀаб жух. МубахӀаб жоялъухъ гӀемер чияс заман хвезабизеги хӀакъикъаталда гӀакълуялъул бетӀергьабаз биччалар мубахӀаб жух. ЦебегӀангуни школалда цӀалулел заманиялъ доба цо къиса букӀана, «Муравей и стрекоза» абун. Гурищха? ЦӀунцӀраца рейинан жиндиего искалатали жо баччун бугила, гарцӀ букӀун бу макънал гьарулеб. Гьанже хасел щведал, дов цӀунцӀрахъе бачӀун бу гарцӀ жиндие квен кьейинан. Гурищха? Гьелъ аб дуниялалъул рокъо дов гарцӀ гӀадин макънал гьарулев вугев чи къиямасеб къоялъ махӀшаралде вахъидал, тагьажуд араралги дура ратидал, Къуръан цӀалун рагӀалде щвезабуралги чанго нуха дура ратидал, витраби зухӀаби раралги дура ратидал, цинги аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀаралги дуре ратидал, асие щибха букӀин асие? Асие жо щиб букӀин асие, ав макъаналъидал гуккун вугев, макъаналъ. Макъаналъ гукки гуккунгутӀи, нилъеда лъала гьеб ал-Имаму ШагӀранияс гьебго Анварул Къудсияталда бицулеласан ккола, хӀакъикъаталда дуе цо чияс Къуръан цӀалараб маха беццина макъаналда асар гьабуна, добго аят цогидас макъан гьечӀо цӀалараб маха асар гьабичӀо, хӀакъикъаталда гьеб кколила мун магӀлул унтарав вукӀиялъул гӀаламатин хъвалеб буго ал-Имаму ШагӀранияс ал-Анварул Къудсияталда ще, кӀиябго калам Аллагьасул бугеб заманиялъ, Аллагьасдехун дур хӀакъикъияб рукьиги букӀараб заманиялъ, батӀалъи щибила кин цинги гъоб духъе щвани гурищ вугеб? Мисалалъе босани, довго Имрал Къайс вачинин ханжи гӀадамазда рукьи лъин киниги лъалеб заман бугелъидал, Имрал Къайсидехун Лайлаца абун букӀарани, грипп щвараб гьаркьицаги, щвечӀеб гьаркьицаги, ха, Къайс, мун пуланаб замане живгун дандчӀвазеха вачӀайин абун, досие батӀалъи букӀизе букӀанищ Имрал Къайсие? Главный жо бу досие Лайла кӀалъай, гурищ вугев? Лайла кӀалъай бу досие главный жо. Амма Лайлаца «Имраул Къайс, мун», гурищха абураб махалъ ин вахъулев довха. Гурищха, сурун чӀезе кӀолев гьечӀо. Къайс, мун вачӀайин абураб махалъ щиб абулев вугеб? Асарго лъугьулев гьечӀо. ХӀакъикъаталда Лайладехун рукьи досул камилаб букӀараб анани, досие батӀалъи букӀизе букӀичӀо, гурищха, главный жо ан досие Лайлаца жив вуххизави. Лайлаца жиндие жаваб гьаби. БичӀчӀургущ нужедаха, я? Гьелъ нилъ руго хӀакъикъаталда цин-цин шайтӀаца махсараде кколел рукӀула, гурищ вугев, цо лъикӀлъи гьабизеги тӀамун. Гьеб ХӀасан устарас тӀухьдузда жаниб рехсулеб буго, Квешлъиялъул нухалда бачӀизе кӀвечӀеб мах шайтӀан чиясухъе бачӀула лъикӀлъиялъул нухалда. БичӀчӀулеб гури? Я, лъикӀлъиялъул нухалда, загьир лъикӀлъи, амма жанисан жиндирго батӀа-батӀиял макру-хӀилабиги рукӀинарищ гъолъул? كيف وهو مثير لما استدعاه. Кинила гьеб букӀинаро, жинца чиги вагъа-вачаризавулев вукӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинде ахӀараб жоялде, حيث قال: اللهم ارزقني حبك, мун вокьи ризкъилъун кьела, وحب من يقربني إلى حبك, мун вокьиялде гӀагар гьавулев жоги кьейин абун. Гурищха бугеб? Мун вокьиялде гӀагар гьавулев жо. Гье, цо-цояз абизе бегьила, ва дунха гӀагар гьавулев. Гьаниб нуж балагьеха. Масалалъе босани, ал-гӀаламул ислами буго миллиард чиха. Миллиард чи жакъа кинавго макъназухъ гьанекко. Гьанже цохӀо хӀалтӀун свакан, яги цо шавкъ бергьун асхӀабзабаз абураб цо рай, тӀокӀалъ нилъеда дол макъназухъ гӀенеккун рихьуларо, щайин абунани, дозул гӀенеккизе заманги букӀичӀо, дозул букьарасда гьеб лъала. Цинги гьеб сияр цӀаличӀев чи лъугьула, лъин киниги рекӀеде ккара-ккара бицизе гӀабдал гӀадинан. Гьелъ неца насихӀат кьула, ле, гӀолохъаби, сияр цӀале. Гурищха? Сияр цӀале. Цинги ха, сияр цӀаларама кинабго жоха бичунула. Нилъеда дол рихьула хӀакъикъаталда жодоца гӀибадаталде тӀаде кинабго кӀвар кьураблъун. Аварагасухъе кидаде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, вахӀю рещтӀила абун жал рукӀулеллъун, жодоца хехго гӀамал гьабиз. Гьанже миллиард бусурбанчи вуго, гурищха? Макъназавусун, нилъер цебе тӀураб щиб бугеб, дозул цебе тӀечӀеб щиб бугеб суал бевла рикӀкӀезе иса? Я. Аль-Жазираялъ гьеб, масалан, букьарас абиз бегьила, гьеб жугьутӀазул канал бугин абун. БитӀараб буго, жугьутӀазул букӀиялда ишкал гьечӀо. Амма ГӀабдулкъадир Сафадиясул байтги кӀучуге: «فواجب شكره إذ بالترصد لي أنأى عن السوء وأسعى في المسرات», абун, тушманасе жинца шукру абизе ккулила, гурищ вугев, дос жинда хадуб хъаравуллъи ккве, жив лъикӀлъиялде вачуле квешлъи тун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда ункъо вариант хъвадулеб бу чиясда жиндир гӀайиб лъалеб. Цо хӀакъикъияв устар вати, кӀиабилевги гьудул вукӀи, дур мух-мухухъе балагьичӀого, дуда лъикӀаб квешаб абулев, лъабабилев тушман, тушманасги мун дур гӀуюбазде тӀувитӀуйла, ункъабилев дуего бокьуларев жо чияе гьабунгутӀи. Гурищха? Гьев гӀараб каналалдасан бихьизабулев щиб абун, Евросоюзалдасаги лъабго нуха цӀикӀкӀун бугила Ближний Востокалда музыкальный каналал, лъабго нуха. Щиб абизе? ГӀолохъаби гъолде руссизе рукӀизе. Гьел футболги, цинги музыкальный гъол каналалги, гьеб жо буго хӀакъикъаталда бусурбаби нахъе ккелъе ругел асбабал, нахъе ккелъ. Футболалъги щибха кьела, хӀалтӀизе рахъа гурищ вугевха? ХӀалтӀизе рахъа. Цинги больницаби къачӀай, нухал къачӀай гьабизе хӀалтӀи гьечӀого гьечӀелъидал гӀадамал. Цинги хадуб кинабго камиллъараб маха балайила, бекеризабилищ, тору гьабиларищинан, гурищха? Гьебги. فاعلم, дуда лъайила, الآن гьанже, أن السمع محرك للباطن, самагӀ бугила батӀиналда бугеб жо багъа-бачаризабулеб жо. فمن الناس, гӀадамасан вуго, من قويت منته, жиндир миннат жаниса рахъ къуватав, وكمل أمره, жиндир амру ишги камилав, فلا يحتاج إلى محرك من خارج, гъов хӀажалъуларила къватӀисан жив вагъа-вачаризавулев жоялде. КъватӀисан жив вагъа-вачаризавулев жоялде гъов хӀажалъуларила. Гьаниб Ал-Анварул Къудсияталдаса накълу босун, цо кӀиго-лъабго жунеца нужер рехсулев. Нижехъ бугеб нусхаялъул 474-абилеб страниц. وكان الشبلي رحمه الله يقول, абулев Шиблиясха, чӀахӀиял вализаби шайихзабасан, السماع ظاهره فتنة, самагӀалъул загьир фитна бугила. وباطنه عبرة, батӀин гӀибрат халай буго, батӀин бугев чиясех. فمن عرف السماع وفتنته خاف منه, щив чи вугониги жинда самагӀги лъан, гьелъул фитнаги лъан, гьелдаса гьев чи хӀинкъулел. Гьединанго жив вукӀанила абулевлъун, Шибли, ал-Имаму ШагӀранияс хъодулев: لا يصلح السماع, жиб бегьуларила, إلا لمن ذبح نفسه بسيوف المجاهدات, жинца жиндир напс квегъарав чиясе гурого цӀакъ бахъиялъул хучбуздалъун, хъурасе гурого. وحي قلبه بنور الموافقات, гьединго жиндир ракӀ чӀагояв чиясе гурого рухӀияб куцалъ, Аллагьас жиндие кьулеб тавфикъаздалъун. وهو لأهل المعرفة غذاء لأرواحهم, гьеб бугила Аллагь лъалел чагӀазе гъиза гьезул рухӀалъе, Аллагь лъаларел чагӀазе фитналъунги жив ккеларищ? Гьединанго ал-Имаму ШагӀранияс гьебго бакӀалда хъвалеб бу. وكان أبو عثمان الحريريас абуланил: السماع على ثلاثة أوجه, лъабго куцалда бугила. فوجه للمريدين والمبتدئين, гьеб бугила авалаб вач, нух, муридзабазе бугеб, авалалда ругел чагӀазе, يستدعون بذلك الأحوال الشريفة, цо лъикӀаб хӀал тӀалаб гьабизейин абун, ولكن киниги, نخشى عليهم من ذلك الفتنة, ниж хӀинкъулила гьезда фитнаялдасан, والرياء, ай рия гьабиялдасанги, тасаннугӀал, къварагӀел гьечӀебщинаб жо гьариялдасанги. ووجه للصادقين, зе бугила цоги нух. Садикъуналха. Ну, садикъуналги жакъа цӀакъ ругода гьечӀода иксалда ругел чи. Садикъуналха. Щайин абунани, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Сайфулла Къадиясухъе хъвалеб кагъат буго, Бакълъухъа СадухӀажиясул МухӀаммади, къуддиса сирругьу, тӀехьалда вугев. Жиндихъе ритӀичӀого гьал муридзаби дуцаго щай гьазие тарбия гьабулареб абун. Гъос жаваб кьулеб буго: مريد صادق ватулеванани, хьиталги гьечӀого хадув инанила, гьечӀолъиялъ духъе ритӀулел ругин абун. Гьеб ккола доб заман, гьелъ нилъ хӀинкъун рукӀизе ккола, дун вугодай, гьечӀодай, цинги дидаса разиго ругодай, гьечӀодай, кидаго хӀинкъиял рукӀизе ккеларищха? Цинги сулукияб нухалде лъугьин буго гьаб трассалде лъугьаралда релълъун. О, трассалде лъугьараб маха хӀинкъун вукӀизе ккеларищ, авария ккеладай, ккеларудай, битӀун машин бачулеб бугодай, гьечӀодай, цинги нарушение кканадай, ккечӀодай, постала чӀезе гьавиладай, гьавиларудай, гӀемераб жо букӀинари? Я. Цинги гӀемераб жоха. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. ووجه للصادقين, зе бугеб цо рахъ буго, يطلبون بذلك الزيادة في أحوالهم. ХӀалазулъ жодоца цӀикӀкӀел тӀалаб гьабун. Ва гьаб лъабабилеб ккола, والوجه الثالث لأهل الاستقامة من العارفين, Аллагь лъалел гӀадамасан истикъаматалда чӀарал чи. وهو تساوي الحركة والسكون عندهم, гъозда аскӀоб вагъариги вагъарунго тӀиги бащдаб жо бугила, гъозе миллат букӀуларила. Ай, асхӀабзаби ккола гьаб бакӀалдаса мурадлъун бугел чи. Щай асхӀабзабазул замана кашфаби ругониги, кашфаби дагьал рукӀана. Гъозаса хадуб каждый второйсухъ руго, щиб жо бугеб, я, караматул авлияинав тӀухьдузда хъвавухъе дуняватанщинал кашфаби. АсхӀабзабазе гъоб къваригӀичӀо, щегурелъидал, доб пицӀги, чакъисги, гьеце цогида нилъеца лъимал гӀудулеб макьула гъозухъе гурищха? АсхӀабзаби рукӀана камилал гӀадамал, гъозие гъоб къварагӀуларан, гъозие гъоб къварагӀуларан. Гьанже цо-цо лъавукъасда ккезе бегьила караматул авлияги цӀалун, цо сахӀабиясул щибго батичӀеб мах вале гьав досаса камилавде вукӀанайинан. Гурищха? Бегьиларищ ккезе? ХӀакъикъаталда караматаздалъун хиралъи чӀоларо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, Ибну ГӀатаиллагь ал-Искандариясул хӀикам ккола, ربما رزق الكرامة, цин-цин карамат кьулила Аллагь чиясе, من لم تكمل له الاستقامة, истикъама жеги камиллъичӀав чиясе, щайдав камиллъизе, гъосул дух букӀизе, бечӀачӀого вукӀизе, чӀалечӀого вукӀизе, нилъеца цо хӀалтӀулев чиясе свакачӀого вукӀизе, чай бусун, жо бусун, гьаб бусун, дав кедулев кири. Гурищха? Гьеб бугила гъоб. Гьеб цояв лъугьине бегьула цо караматал цӀалараб махалъ, ва гьав сахӀабиясул жо гьечӀо гьав вихьулищхале, гӀемер жо кьун букӀун асие гури. Се жайчияс весаби батӀехъа хӀалтӀула, мекъи хӀалтӀула, ритӀун хӀалтӀизе ккола. Гьединго цоги Ибн ГӀатӀаилла ал-ХӀикам, «ГӀунванул вали ал-истикъама», валиясул гӀаламат витӀун чӀев вугила. Гурищха, чалмакъайги, чӀумал русиги, халгӀат ретӀи гурго, истикъама витӀун чӀе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб киниги «شيبتني هود» абулеб сураялъ жинда хъахӀарас баккизабунила, щай гъуба жаниб букӀиналъе гӀоло Къуръаналъул аят: «فاستقم كما أمرت», дуда амру гьабураб куцалъ мун витӀун чӀейила аварагин абун. Гурищха? Гьеб истикъама ккола бищунго лагъас тӀадчӀей гьабизе кколебги, гьединанго бищунго кӀвар бугебги цогидабщинаб жо, гьеб кӀвар бугеб иш гуро бугеб, кьуниги кьечӀониги гьелдаса хӀинкъизе ккараб жоги гьечӀо, цин-цин кьечӀев хириявги вукӀулаще, кьурав чанги хъущтӀизе бегьулев вукӀинаще, тӀаса азарго батӀияб жо рекӀеде ккезабун. Гьаб дуниялалъул рукъу истикъамаялъул къадаралъ, чӀеялъул къадаралъ, цинги сираталда асанги чи витӀун улин абула, дуниялалъул рукъу витӀун чӀеялъул къадаралъ. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола. الفصل الثالث في آثار السماع وآدابه. СамагӀалъул асаразулъги жо бугеб ва адабиялъул адабазулъги. اعلم, дуда лъай, أن الأدب, адаб, حسن الإصغاء, мун гъолъухъ гӀенеккулев вугунани, берцинго гӀенекки вугила. Берцинго гӀенеккиха. БатӀалъи гьечӀо, Къуръан букӀа, букьараб мавлид букӀа, берцинго гӀенекки. ГӀенеккулев гьечӀо, дуе вуссана, гьанив вуссана, гъуве вуссана, дуехун вуссана, гьеб адаб теккул. Гьелъ хъвадулеб тӀухьдузда жаниб, минарабасан Къуръан цӀали къватӀиб биччай, гьеб таркул адаб, адаб те бугила, щегурелъидал, Къуръан къватӀиб биччараб махасго ГӀабдул-Баситил гьаракь букӀинарищха берцинлъи? Нилъ руго берцинаб жо букьул чи. Динияб букӀа, дунявияб букӀа, нилъер роскошь букьул. Адаб букӀа букӀуге, гьелъул халги букӀулар. Дуца къватӀибе гъо биччараб маха Къуръан, мисалалъе бицани, гурищха, полный ходом. Цуяв вукӀула цингиха унтарав, дур гъолъухъ гӀенеккизе цингиха кӀуларев унтиялъ. Цуяв вукӀула букьу жанив хӀайваналъе кӀалцӀи балев, кӀалцӀийищ гъос балеб, дур гъолъухъищ гӀенеккилев. Цуяв вукӀине бегьула цуги хӀалтӀуда, цуяв вукӀине бегьула цуги хӀалтӀуда. Нуца халабе цинги гъоб адаб тейищ букӀулеб, адабищ букӀулеб, кинаб букӀулеб? Адаб те букӀинарищха? Но нилъе гъолъулъ букӀулаха, гурищ бугеб, макъамги, лаззатги, гурищха? БукӀинарищ, ле жанивха багъа бачари. Но адаб букӀулари лъила гъуба жанивха. Амса дун кӀалъалев нужго, нуж дуе хунсун чӀун гьадина. Нилъеца гьадина ццимахъарас, гӀинги цӀан бетӀергьанибе хумусила, ле, сюда посмотри илан, гурищ бугеб? Ва Аллагьасул калам, Аллагьгун хитӀаб гьабулеб махалъ, букьухъе гъоб, букьу-букьухъе биччан, как макъам хӀисабалда данде ккелиле? Кколарелъидал, гьелъ бусурбаби руго макъназул лагъзаллъун, гъол гьечӀо хӀакъикъаталъул лагъзаллъун. Макъназул лагъзаллъун руго, хӀакъикъаталъул лагъзаллъун гьечӀо. Гьеб махалъ бусурбабазе Аллагьас кьоларо цере рукӀаразе кьураб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанисан буго МухӀаммад Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, тӀалгӀа бадру жиндие ахӀидал машгитале жанив вачӀулаго доб ахӀи течӀевще, тӀуцебесев. Дов Мадинаялде авараг вачӀула, досие ахӀараб жо бугил, ав авараг гурелъидалха машгитале вачӀул, магурищ асе ахӀис. ТӀалгӀа бадруилан. КӀиабилебги, гъол ахӀулел чагӀазулги гӀишкъу рукьи гъодинаб гьечӀеблъидахъа гъобго жо асиеги ахӀулеб, досиеги ахӀулеб, цо гӀарац бугесиеги ахӀулеб, гӀарац гьечӀесиеги ахӀулеб, кинасиего ахӀулеб. Гурищ? Гъос абуна, живги гьелъие агьлу гьечӀила ахӀизе, нужги гьединаб гӀишкъу дозул гӀадин бугел гьечӀила жиндиде гьеб ахӀулеб мах. Гурищха? БитӀунечӀи буго. Гьеб буго хӀакъикъатал камилал гӀадамаз цинги гьабулеб хитӀабги кӀалъабги. Гъоди-гъодинаб жиндир понятие букӀичӀани, рузман судуя жив шагьидлъунги холароан, цадахъ 51 чи, 50 чигун, какичуриялда рузман сурдуялъ гьеб лъие щулеб жо бугеб, гурилеб бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Адаб букӀине ккола жоялда жаниб. Цинги нилъер, цинги-ха, чурхул лаззаталахъ нахъ дин инабун жо кколаро, нилъ динал нахъ ине кколел чи руго. Диеги бокьула, диеги бокьулеб жо буго нужеда ккоге. ЛъикӀа лезгинка биччама дияв лъачӀо ватула хӀетӀан кӀезав. РукӀинарищха рекӀелъ дугу-дугу, дугу-дугу, дугу-дугу букӀинарищха? Се бугеб жо бицулев дирх. Гурищ буго? Бугеб жо бицулев буго. Но дица дир напсалъе повод кьезе бейлищ, хутӀарабги, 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 хутӀарабги бейлищ кьезе? Бевларелъидал. Цинги гьеб мехалъ дун напсалъ виччалищ, дун гъоваса лъутизе лъица хӀаракат бахъизе кколеб? Ал-Имаму ШафигӀияс абун, кинабниги напсалъе бокьуларебщинаб жо гьабиялдалъун бугила талихӀ-сагӀада. Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул хӀикамалаги буго, дуе цо жо гьабизе къасд ккедал, мун балагьейила напсалъе гъоб бокьулищ, бокьуларищ, напсалъе бокьулеб батани дуца гъоб гьабугейилан. Напсалъе бокьулеб батани гьабугейилан. Ва тарку шакъа, гьаркьал теги бугосха, нагалъун, агьлуги вукӀун, шурутӀалги тӀуран, арканалги тӀуран, гьеб мехалъ гъов чи гӀенеккун вугони, ахӀи-хӀур гьабунгутӀи бугила. Гурищха, вал хӀаракати, движениябеги, ма важада илайгьи сабилан, жинда гьелде нух батарагӀан замане жинцаго биччалар. Гурищха, хусусан ли шабаб, гӀолохъабаз гъо биччаларо, байна ядайил машайих, устарзабазда цебе, ва лил мубтади байна ядайил мунтагьи, авалалда вугесги ахиралда ругел чӀахӀиял муридзабазда цебе адаб цӀунун. Гурищха, биччалар, кӀулевги вукӀадго. Ва минал важибат ан юрагӀия фи ахӀвала къалбигьи, тӀадаб жоялдасан буго жинца жиндир рекӀел хӀал цӀуни гъосха, рекӀелъ гьечӀеб жо гьабизеги лъугьинарил. РекӀелъ гьечӀеб жо. Ва нафси, жиндир напсалъулги, хӀатта ла тадгӀугьу нафсугьу, жиндир напсалъ гъов вачичӀого вукӀизе, бил мураати, бил хӀаракати, хӀаракабазул рияал гьаризе, ва изгьарил важд, гьединанго жинца важд загьирги гьабизе, тасаннугӀ гьабизе жив вачичӀого вукӀизе. Гурищха? Цинги Макъалатул ГӀарифин абулеб тӀехьалда хъвалеб ккола, къала аш-шейх Абу ГӀамр МухӀаммад бни Ибрагьим аз-Заджаджияс абуна, радияллагьу гӀангьу: «Ман такаллама гӀала хӀалин», щив чи вугониги цо хӀалалдасан кӀалъалев, «лам ясил илайгьи», жив жинде щвечӀеб, «кана каламу фитнатан», гъосул калам букӀулила фитналъун лъие, «лиман», гьев чиясе, «ясмагӀу», жинда гъоб рагӀулев. «Ва хӀаррамаллагьу гӀалайгьил вусула илайгьи», Аллагьас гьесие хӀарамги гьабулила доб бакӀалде щвезе, ще, цебехунго щвечӀеб жоялдасан бицизе лъугьулев вукӀиналъ. КъагӀида халабун фикъияб: «Ман истагӀжала къабла аванигьи», заман щвезегӀан щив чи вугониги хехлъун цо жо гьабизе, «гӀукъиба бихӀирманигьи», Аллагьас гъосие гӀакъуба гьабула махӀрум гьавиялдалъун. Мисал, инсул ирс васас босула, амма хехго ирс босизейилан гьабун, инс эмен чӀодулев васас. Гурищха? Гьеб мехалъ ирс босуларо, ще, къатилас макътуласул ирс босуларо. Гьеб буго мисал, заман щвезегӀан цо чи цо жоялде хехлъанани, фикъияб масъала гуреб, гӀаммаб куца щвей гьабулеб жо ккола гъоб, киналдего Аллагьас гъолде виччаларил. Гьелъ авалалда нус-нусго ниж гьазилияб гьавуларо, тӀалиб ватулев щив абулев? Я, Лъураса бетӀер ругеха цо батӀа-батӀиял ступеназул бицулев, даражабазул бицулев. Ав жиндирго путкаласалъул бицулев чӀав гурил вугевха. Гьеб буго вачӀагъухъ, ав лъуве химияле, киве авха, физикаяле ав лъуве киве. Гури, лъуве иялъул магӀна ккола, гъосие доб букьун букӀиялъул гӀаламат. Гурищ вугевха? Букьун букӀиялъул гӀаламат. Гьеб жо бевлевила? Бевлар. Гьебги нилъеда цинги кӀучезе рекъоларо. Гьелъ лъала чиясул гӀакълу букӀиги гьечӀолъиги туха-туха жал гьаризе лъугьинчӀого вукӀиз. ولقد ذهب بعضهم إلى تجويز التواجد. Цо-цоял анила шурутӀал-арканалги цӀунухъ, бичӀчӀун нужеда, гьеб бегьиялде, رجاء لتحقيق الوجه, гъоб бачӀиялде къасд кколлъун. Амма къайлубияздаги, фикъиял тӀухьдуздаги хъвалеб бу, гъо цинги гъо жинца хӀарака гьабулеб бугунани, цинги век-векараб, кӀичӀ-кӀичӀараб хӀарака гьабиларила, تشبها بالنساء, руччабаздехун жинца релълъен лъабулеб. Гурищ гьаб? Бокьараб жоялъул шурутӀал-арканал рукӀ. Бусурбабазул бугеб унти бу жакъа къуя. Дун батӀалъи гьечӀо, ну цогидал батӀалъи гьечӀо. Даран-базар гьабулеб бугони рукну-шартӀ хал гьабулар. Миллионазе бизнесги гьабун, провалить добги гьабун вачӀула, щибха нужер документация бугеб, нугӀзал кир ругел, нугӀзалги ратуларо, хъвараб кагъатги батуларо, щибго батуларо. Гурищха? Кинабниги рахъалъ рукну-шартӀ хал гьабуларо. Как балеб бугунани, рукну-шартӀ хал гьабуларо. Каки чурулеб бугунани вачӀула, цинги дова машинаби красить гьарулев цояв чурулев букӀула квер, краскаду цӀун кверги. Хал гьабуларо. Я, диналъул вацал, гьабулеб гӀибадаталъулъ, бокьараб жоялъулъ рукну-шартӀ буго, гьеб жо цӀуничӀони, гьеб жо буго гьабуниги гьабичӀониги цого гӀадинасеб жо. Хал гьабизе ккеларищ, вацал? Кколелъидалха. Дие гъов къварагӀараб киниги лъугьулев вуго цояв. Гурищха? Мисалалъе босани, варанабазул даран-базар цоясал, варанабазул даран-базар лъазе ккеларищ гъосда? Закат бахъулеб куц лъазе ккеларищ гъосда? Дие гъов къварагӀуларелъул дир варанаби гьечӀегӀан заманаялъ, варанаби гъосул ругеб махалъ, аскӀовенигун цо цӀаларасда, я, вац, дида малъе гьаб жо кинин абунани, гьасул хулеб щиб бугеб? ГьечӀелъидал хулеб. Гьеб маха букӀула хаб базар, ас дов кину тавун, дос ав кину тавун, ас гӀарац кьечӀого, дос гӀарац кьечӀого. Къуръан букӀула гьеб маха цоцахъа бахъун малъабуле гьедаризе. Гьеб лъидал бугеб Хасавюртала, гурищха? Ав гьедичӀого, кӀиявго гьедун, ав балагьун чӀун киеда, ав хвеладайин абун. Гьеб базар буго гьаниб, Хасавюртал бугеб базар, цоги бакӀалги гьеб букӀинарищха? Гурищ бугеб? Гьеб жо бегьили, вацал, кида гъо букӀулеб? Авал мухӀкан гьабичӀеб маха, ахир уцӀцӀуларо. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикамаласан ккола, авал гвангъарасул ахирги гвангъун букӀулинаб. Авал гвангъизабизе ккола жоялъулха. Начала гвангъизабизе ккола. Авалго махӀцелалдалъун вачӀизеги вачӀун ахир гвангъулищ? Гвангъуларилъал. ДагӀваталъулги гьебго жо буго. Лъугьула цо дагӀват гьабизе, дагӀват гьабизе. Досухъ балагьараб мах ккола, валлагь, гьав чи исламалъе гӀоло хвезе жакъа хӀадурав вугинаб. Ула хъулухъаласа нахъе кивда вугевилел лъаларо, тӀагӀунищ дав, хунищ дав, кивда вугев. Хъулухъалда вугони гьабулеб, къуйщиябго как балеб, гьечӀунани балареб, хъулухъалда вугони кколеб кӀал, гьечӀун исламалъул хӀалтӀи, гьеб ккола обязанность, гурищха? Обязанность ккола гьебха. Жиндирго тухум кьибилалда вугощинав чиги вакӀарун, бегьуларищ гъос гъозда къулал хӀамалъизе, лъица гьукъун вуго жакъвалъ? Яслиялде кьула гури гъол, яслиялде йигелъ малъиз барм ас бегьуларищ гъол малъиз? Гурили вугев. Гьеб жакъа бугеб, цинги бичӀчӀулареб жо. Цинги, وتهيج ما هو كامن في الباطن, батӀиналда жаниб бахчараб жо, щибай буго, багъа-бачаризабиги бугила, كمون النار في الحجر, доб ганчӀида жаниб букӀулеб киниги цӀа бахчун, тӀурччиха, тӀурччи букӀулеб киниги. Амма гъуба жани цӀа букӀизе кколаха, хӀарарат букӀизе ккола, чӀубугоясеб щагӀилда щиб гьадин жваргъезабуниги гъоласан щар бачӀули, цебе дун гьитӀина махал русаба щар чӀвалан. Гьанже буго ясазул квер свакала гъо хьвагӀизабулагоха. БичӀчӀулугури? Гьанже интернет, телефон, гъо букӀула гъозадин хьвагӀизабула, нухдаса улимахъаги. Цебе кӀудабаз щар чӀвалан, щарха. Цинги, гъуба жаниб жуго гьечӀеб гӀаба хьвагӀизабун абун щар букӀули? БукӀулар, гъуба жанибги жо букӀизе ккула. КигӀан хьвагӀизабуни щигъо чӀубуго гьесеб дад, гъубаса жо бачӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ванисан, дица нужее цӀализе бу, АхӀмад Зарукъица Усулу ТӀарикъалда хъвараб жо, гьеб ккула 400 сунат цебегӀанго. Гьединго АхӀмад Зияуддин Кумашханавияс ЖамигӀул Усулил Авлияалда рехсараб жо. АхӀмад Зарукъ Шазилияб силсилаялда вугев ккула, АхӀмад Зияуддин Кумашханави Накъшубандияб силсилаялда вугев ккула. Но общий гьаб ккула, Усулу ТӀарикъ абун кинаниги тӀарикъатал русаниги жинда нахърилълъине кколеб жо. Гъос хъвадулев вуго АхӀмад Зарукъица. Гьединанго АхӀмад Зияуддин Кумашханавиясги: «وقد رأيت فقراء هذا العصر», гьаб заманиялъул фукъарал, ай, Аллагьасул нухалде лъугьарал гӀадамал жинда рихьана, «ابتلوا بخمسة أشياء», щуго жоялдалъун балагьалъуве ккарал. ТӀуцебесеб: «إيثار الجهل على العمل», гӀамалалда тӀад жагьиллъи тӀаса бищ. ГӀамалалда тӀад жагьиллъи тӀаса бищ. Нилъеда бихьула кинаб жагьиллъиялда ругел гӀадамал лъазабизеги ресги букӀун. Мадрасаби руго, жиб-жиб авалалда цӀаларав чи вуго, ругониги жагьиллъиялда ула. Чи хвараб бакӀ вукӀа, яс кьулеб бакӀ вукӀа, букьа рахъ бусе, даран-базар цоги гьеце цогидаб букӀа, халкъ бу жагьиллъуда, жагьлуялдаса рахъизе букьун гьечӀо. Жагьлуялдаса рахъизе кканани, гӀелму лъай тӀалаб гьабизе ккула. ГӀелму гьечӀеб махалъ махсараде ккула. Лъай гьечӀев чи махсараде ккулев киниги. «والاغترار بكل ناعق», гуккиги бугила кинабниги хӀаркьица, ахӀдулевщинав чияс. Минбаралда тӀаде вахъун цо ахӀделигун: «أيها الناس, нилъ хвезе ккула». Гурищха? Нилъ хвезе ккула. Киналго метер рахъизе ккула къватӀире, гурищ, къоцӀ цӀадуда бусун эркен гьабиз. Аллагьу акбарил ахӀдела, гурищха? Радал ругьали какде вачӀина, ле, дов анлъучи ватиле, гурищха? Халкъ гьединаб жо лъугьун халкъха. Цо нижехъ цӀалулев вукӀарав мутагӀалимас цо русулъ вагӀза гьабуна. Цо кӀиусунагун цӀаличи чи хавула. Гьанже гъов русдал гӀадамазул бугеб ощущение бихьана дие ккан, цоги нуха вагӀза гьабунин ккан дида, гьанив аскӀоса гӀодого тӀарикъаталъ устарасул ращдал муридзаб асухъе инчӀунин, гурищха? Ккан жед. Гьеб халкъалъул бугеб жо. Нижеего цояс бицулев цо русулъ, жив вукӀанила цогидал национальносталъул рус. Рузман къоялъ, дов рузманги бан, жив дозулго русла чиясул таксиялда Махачкалалде улаго, дос зуду-гӀуду гьечӀого веццун лъунила жодор гӀадин гьесул дибир Дагъистанал гьечӀил лъай буго абун, амма минбарал ад бухуман чулеб букӀанила гъос гӀарамац. Гурищха? Минбарал адха. Гьелъ гъодин ккечӀого букӀизе, лъазе ккола, битӀунищ бачулев машина, мехсейищ бачулев буго, нилъеда кӀанцӀезарума ккечӀого рукӀизе, по правиле кӀанцӀезаризе кколеб жо гьабилан. Гурищха? Лежачий мент бугебщинаб бакӀал цо топ-топ, топ-топ гьабулеб бу. Цинги гъоб правилеги лъалареб машинги тӀуцебе бихьарав чиясда ккола гъодин гьабизе кколеб жо гьабилан. Ккеларищха? Цин гъодин ккечӀого букӀизе, щибазе кколеб лъай букӀизе ккола. «والتهاون في الأمور», амрабазулъ биччабихъан. Как букӀа, кӀал букӀа, даран-базар букӀа, гьеце цогидаб букӀа, сун виччабихъан. «والتعزز بالطريق», тӀарикъаталалъун чӀухӀдариги. Гурищха? ТӀарикъаталалъун чӀухӀдариги. «واستعجال الفتح دون شرطه», шурутӀалги цӀуничӀого хехго фатхӀу райзе къварагӀуна. Мадрасалде вачӀарав тӀалибасе къварагӀула кӀиабилеб суналъ учителяс СахӀихӀ Бухари цӀализе. Гьеб цӀала гьани цӀа разилъула. Гурищха, я аварщиз ккеларищ ав? Яс русасе кьез ккани балугълъизе ккола, васас ячиз кканиги цо жо букӀиз ккеларищ балугълъи? Гурищха, цӀа хӀебтӀиз ккани. Гьеце цогидаб гъветӀ гъутӀудасан пихъ бетӀизе кканани барщизе ккола. Гъоб цӀунизе ккеларищ? Цинги гьеб унти буго умматалде ккараб. Даран-базар гьабизе лъугьула, тӀасияб суналъ къварагӀула миллиардер вахъизе. Бейлищ, бевларелъидал. وابتلوا بخمسة, щуго жоялдалъун балагьалъе ккана. Гурищ, гьагъаб цебехун букӀараб, цинги щуго жоялдалъун. БидгӀа суннаталда тӀад. Гурищха? Байбихьана рекӀеде ккара-ккара жал гьаризе. واتباع أهل الباطل دون أهل الحق. БатӀула агьлуялда хадув ине хӀакъаб агьлуги тун, щай, жагьил чи сунда хадув хейнев? Гьединанго, والعمل بالهوى في كل الأمور, кинаниги ишазул гьаваялда нахъ буго гьабулебщинаб жо. Гурищха? Гьаваялда нахъа. Цинги, мисалалъе босани, цо лаззатги кепги бугунани цо жоялъулъ, вачӀулев дове, гьечӀунани вачӀулев гьечӀо. Гурищха? ВачӀулев гьечӀо. وطلب الترهات, гьединанго ургъарал, цере ккара-ккара жал, دون الحقائق, гьечӀо, гъол тӀалаб гьаризе лъугьулев вуго, балагьизе, аслу щиб, бугищ, гьечӀищ, щиб, данде ккулищ, кколарищ миллат гьечӀого. وظهور الدعوى, байбихьула гьеб мехалъ дагӀба загьирлъизе, щиб бугевха, камилав гьавизе, гурищха, гьав цев щивлъуго гьавизе, дов цев кинлъуго гьавизе, гьав цевле дугӀа къабулав чин абула, дов цияс квер бахъани кинаниги жундул къватӀир рахъулеб, довехун гӀемер-гӀемер жо загьирлъун бату. فظهر فيهم بذلك خمسة أشياء, цинги загьирлъула гъозул щуго жо, гъола хадубги щуго, щуго, щуго. الوسوسة في العبادة, алъулъ васвасал. والاسترسال مع العادات, гун цадахъ ине вукӀулаго хӀайван гӀадина, кинабниги гӀадат, кеп, والسماع والاجتماع في عموم الأوقات, кинабниги гӀужалъулъ гъав вуго макъназавусун. Гурищха, цинги данделъи, данделъи, собрание, собрание, данделъи, данделъи. Вахъун улев вуго, авабинал рачӀого, тажу щиб жо лъалеб гьечӀо. Гурищха? Бегьилищ, бегьуларелъул. واستمالة الوجوه بحسب الإمكان, рес бегьараб куцалъ гӀадамал жиндехун руссизаризе, авторитет вукӀизе жив. Гурищха? Хадубги وصحبة أبناء الدنيا حتى النساء والصبيان, дуниялалъул агьлуялдехун гьудул-лъималлъи, руччаби ругоницин, лъимал ругонигицин, главный жо буго кисиниб жо букӀи. Гурищха? Кисиниб жо букӀи. واغتروا بوقاحة القوم في ذلك, живги гуккула, до церехун рукӀарал камилал гӀадамазул къисабаз, живгоги гъовилан ккун, وذكر أحوالهم, гъозул ахӀвалал рехсеялдалъунги, дозул ахӀвалал рехсун щиб нилъер кьелеб, нилъер ахӀвалал йохъ ругеб маха, кьелищ, вац, кьоларелъидал. ولو تحققوا, гъоз хӀакъ гьабун букӀарани, لعلموا, жодода лъалан, أن الأسباب رخصة الضعفاء, гьел асбабал рукӀи гьабги добги цебехун бицараб жо, загӀипал гӀадамазул рухсаби. فلا يسترسل إلا بعيد من الله, гьелъулъ уларила Аллагьасдаса рикӀкӀадав чи гуруго. وإن السماع رخصة المغلوب, макъназухъ гьанекки бугила жинда тӀад фана бергьарал чагӀазул иш. أو الكامل, камилал гӀадамазул, авалалда вугев чи вукӀизе кколила мацӀ бакъвазегӀан салат битӀулев, зикру бачулев, ще, жиндирго жаниса ракӀ лъугьине букӀине хинаблъун. وهي انحطاط في بساط الحق, гьеб бугеб гуйла Аллагьгун хӀадраталда чи рещтӀи, إذا كان, макъаналъухъ гьанек, إذا كان بشرطه, шартӀалдалъун, من أهله, агьлуялдасан, في محله, жиндир бакӀалъулъ, وأدبه, жиндир адабалъулъ. وإن الوسوسة بدعة, васвас бидгӀа бугила, أصلها جهل بالسنة, суннат лъангутӀи, أو خبل في العقل, гьелъулъ бугеб данде ккунгутӀи. وإن التوجه لإقبال الخلق, халкъ дудехун буссизе мун вусси, гӀадамазда жанив мун лидерлъун вукӀизе, إدبار عن الحق, Аллагьасдаса вусси вуго, мун Аллагьасде вуссайилан гӀадамазде вуссичӀо, ще, КагӀба кӀиго букӀуларелъидал. Гурищха, Аллагьасде вуссайилан, Аллагьас гьарилаго руссулелъун, لا سيما قارئ, къари вугунани, гӀалимчи, مداهن, падхалим, хӀел-хӀелчи, أو جبار, зулмучи вугуни, غافل, гъафулав, أو صوفي, суфияв вугунани, جاهل, жагьилав, وإن صحبة الأحداث ظلمة, гӀолохъабигун жура-хъура гьамун кеп-хӀуркьалда вукӀи бецӀлъи буго, وعار في الدين والدنيا, диналдаги дуниялалдаги гьеб ругьубги буго. Гурищ? Дир рагӀаби гуро гьалугех. Элъ диде цинги гӀунтӀизаби, гъозда гӀунтӀизабун хадуб. Гурищ? Элъ неца кидаго абун. Эб ккола усулу тӀарикъалда АхӀмад Зарукъица рехсулев вугев 450 сона цебе, жиги цебе, АхӀмад Зияуддин Кумашханавияс ЖамигӀул усулил авлиялда, ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс АхӀмад Зияуддин Кумашханави чӀаго вугеб маха гъосул муридзабазе таважжугь гьабичӀеб Дагъистаналда, эсул муридзабасан кколан Нур МухӀаммад Датуналдас, Аллагь жодор даража тӀадегӀанабиги. Эбу нилъеда лъазе кколеб жо, вац. Нилъеца нилъедас гьанитул.